Paula Merilo, õpin Arte Gümnaasiumis 10. A-klassis ja see on siis minu disaini ligipääsetavuse kodutöö mõtted või näited siis, mis mulle meeldisid või mis mulle silma jäid, mida Daniel rääkis, oli see, et mulle meeldis see näide, mis läheb minu näitega kokku. Oli Tallinna bussijaamas oli tehtud remonditööd, et enne oli kõik muidu okei seal, oli kaldtee ja olid trepid olemas, mis sobivad siis kõikidele, on siis kohvritega inimestele ja siis inimestele, kes on näiteks ratastoolis, et see sobi kõigile, kuigi oli remonditud, et seda kaldteed enam ei ole, et oli siis uuemaks tehtud. Siis mul oli nagu 2 tükki, mis mulle meeldisid. Teine näide oli veel see, et kaubanduskeskuste sissepääs ja uksed, et on ise avatavad uksed, et ei pea ise nagu oma siis raskete toidukottidega või ostukottidega ei pea nagu ise ust lahti tegema, et on kotid või need uksed, mis lähevad ise lahti automaatselt, kui siis lähened nagu ust ära. Oleme siis minu näite nagu probleemi ja siis lahenduse jaoks tulnud minu kodukoridori, kus on siis päris palju treppe ja siis veel siin väljas on ka. Ja selline olukord võib olla siis väga raske. Ongi ratastoolis inimestele või siis ongi, kes tulevad äkki reisilt, tulevad tagasi siis kohvritega väga raske üles minna. Et siis olekski näiteks siia õuealale oleks kaldteed vaja ja nagu lahenduseks, et siis oleks nagu kergem ratastoolis inimestel või see ongi, kellel on rasked kohvrid või kotid, et saaks nagu lihtsamini olla. Siis siia trepile, mis lahenduse saaks tuua, oleks siis nagu ratastoolis inimestele, kellel ei ole siis võimalust üles minna, oleks siis need spetsiaalsed masinad, ma nagu täpselt ei teagi need nimesid, aga ka meie koolis on need, et sööklisse saada. Ja ongi, et tulevad siia peale, siis vajutavad oma neid nupukesi või pulte ja siis viib neid ülesse, et siis neil ei ole raskusi.